nüüd oleme ära näinud esimesed skandaalid, tegelikult vist juba teised skandaalid. Milline on seisukord teie postkastides? On igasuguseid kirju tulnud, et mulle on pigem sellised rahulikud kirjad tulnud, et soovitakse edu ja et küsitakse, kuidas seal saates on läinud ja et kas ikka leidsid ikka naise, aga ma ei tohi kahjuks selle veel vastata. Samuti mingid kurje kirju pole saanud, et kõik on sellised ikkagi positiivsed kirjad tulnud ja need kirju on ikka päris palju, et on küsitud, kuidas läheb ja kõik tahavad teada, et kes kellega kokku jäi ja kuidas see jääb, aga ikkagi eks televaata näeb ise seda, kes kellega kokku jäi, et siin kohal ma ei mainigi seda, et kes kellega koos on, et vaatajat oleks huvitam seda vaadata. Äkki olete hoopis teie kaks koos pärast? Ei, kindlasti ei. Väga kahju. Aga kui me nüüd sorteerime välja nendest kirjadest ühe selle kõige meeldejäävam, mis nagu tabas sinna kohta, siis milline see kirja oli? Mul öeldi, et ma olen väga armas. Mul öeldi, et ma olen väga seksikas. Tavaelus ei öelda? Mitte nii palju, aga seda on seal ikka päris palju tulnud. Just see, peale seda osa, kus valiti seksikai mees, siis oli see, et miks mitte mina. Aga siin kohal ongi see, et eks me hääletasime seal ja siin kohal ei saagi midagi teha. Kui nüüd televaata seas on selline inimene nagu mina, sõike tavaline maatüdruk, siis kuidas ma saaksin teiega kohtingule minna kõige lihtsamini? No tuleb Instagrami kirjutada, kõige lihtsam. Jah, siiras kiri ongi. Siirus on kõige olulisem. Et praegu ongi hästi palju selliseid tüdrukud, kes kirjutavad, tahavad lihtsalt sellist nagu feimi pärast saada kokku. Aga kui ongi siiras pikk kiri, eks me ikka loeme need kirju ja me vastame, kui me saame. Minu siirus on kõige tähtsam. Aga milline oleks see koht, kuhu te minu kohtingule viiksite? No ma viiks kindlasti kuskil mere äärde jalutama. Ma arvan, et esimeseks kohtinguks kõige parem ongi jalutuskäik. Et siis tunnedki inimest läbi selle, kui jalutajad räägid, et ei ole mingi kinoskäik, oleks hästi selline banaalne, et sealt see ei räägigi. Lihtsalt 2 tundi, vaata ühte filmi, kus film oli, tšau. Sellest jalutuskäik oleks kõige parem. Aga kas teis kummaski on olnud eelnevalt sellele saatele mingi soov saada tuntuks või kuulsaks? Olete sellele varem mõelnud? No ma olen olnud klassi kokkutuleku filmis väikse osaga, aga see oli ka rohkem nalja pärast enda ületamiseks, et sellist erilist soovi oli küll olnud, aga lihtsalt tundus hea võimalus. Ja proovisin ja kui ma sinna sain, siis ma ei hakkanud ära ütlema, et ju siis läks nii õnneks. Jah, ma olin võibolla natuke rohkem mõelnud kui Kristo, et ma olen osalenud ka ühes filmis, mis nüüd peaks tulema välja. Eks ikka tausta näitle rolli rohkem sellist, aga jah, olen mõelnud ja olen sellest ütleme kaua tahtnud, aga mitte niivõrd, et suurt tuntust saada, et võibolla nagu natuke pisemat, eks siis tausta näitle natuke sellised tagatausta rollid, aga praegu on ikkagi seda päris korralikult tulnud juurde. Okei, ja kui teid vaatavad nüüd meesterahvad, ma tean, et teid vaatavad sajad ja tuhanded neiud, siis mida julgustavad ütleksid meesterahvastele, et kuidas võluda naisi kõige paremini, sest et lisaks neile neiududele, kes on saates, on teil ju ka nüüd tuhandeid austajaid? Tuleb kindlasti jääda endaks, et mitte kedagi teist mängida, et see on kindlasti selle edu võti. Ja mina ütleks, et ole aus ja ütle nii välja, nagu sa arvad. Et ei ole mõtet keerutada, valetada, sest see niikuinii tuleb välja. Ja viimane küsimus teile on selline. Kui on vaja väga kiiresti saada sensuaalsesse tujusse, siis milline on see lugu, mille te mängima panete? 5 miinust. Võibolla see aluspükste laul, see mulle väga meeldib. Jah, see oli seal Rannamaja põhilugu. Aga võibolla see on Sex on Fire. Võibolla.